Keerella keeshshitini ayirraddu harunsaanonkenna daa''ataanonke, tini Affini qixxaawooti. Affini qixxaawo Washington DCnni qixxaabbayi ki'newa shiqqaate. Techono Sidaamu riferendemete hajo aana hasaawa assate Dokter Bahaylu Bellamonna ani Baraasi Kumaalohu shinqoommo. Konne hasaawa jeefote geeshsha harunsitinanni ninke ledo keeshshitinara koyinseemmo'ne. Dokter Bahaylu hawalle keeru xaandoommo. Hawalle keere keeshshootto. Maahoyye hasaawinkera girengeemmona hige anfummonte gede Sidaamu sharro lowo diriti ninke lammummokki annuwanke ahaahanke ilantukkinni sharrammayi dango yite insa dukke abbiteoti xa ingide gooffe dagge ka'eentinni dagate huuro tungayiwa riferendemete barri geya iilteona riferendemete barrira qixxaawo yawo duuchu gari albinku assinanna gobba giddo noo manni hatteera mannaho huwanyo kalaqate coyi'ranna duucha millimillo assinanni keeshshinoommona xa hee'noommo yannanni kayinni kakkaooshshe assate woyi qisqesa assate yite ka'eentinni doorshu borde wortino iskejuule garinni birra lemiina ontuyi sajjuu geeshsha xiqimti yaate kakkaooshshe assinanni yine ka'neentinni worroyina. Hattono lemiina lewunni hanafe kaeentinni aane noo agana bocaasa lewu geeshsha borreessammanni yannaatina. Konnira xa yannano gooffe dagginona maa assa hasiissanno yite hedatto? Yawo daganke duuchu gari yawo daafurrayi dangoyi hajo ikkase kainohunni lowo geeshsha qixxaawanna assa hasiissaare yawo baalunku qeechasi fula hasiissanno daafira maa assa hasiissanno yite hedatto? Galaxeemmo Baraasa. Bergete lowo coyi loosamino xaa geeshsha macciishshoommo gari ikkiro daganke kaajjite loossanni no konni iima ejjeettono digoxxino gashshootuno kaa'lamanni nootaati macciishshanni noommohu. Qixxaawo danchu gede hadhanni no daganke ge'e Konne taarikaawe barra agartanni nootaati macciishshinanni hee'noommohu. Kuni baalu tashshi yaanno coyeeti. Anera tashshi yiinoe lowo geeshsha yaate. Xaa geeshsha noohu danchaholla coyi harayi noo gari. Kuni yaa kayinni coyi goofinohu gede assine ka'ne shiimare tazanaagga'a dihasiissanno. Goofikki digoofino coyi. Jeefo gana geeshsha digoofino yaate. Silezih macarrashu zuure geeshsha xiiwo qaxxala hasiissanno yitanno hedo nooe. Tenne demmo assinanni woyte mayyaate yiittonte gede kakkaooshshu millimillo hanafantaraati xa muli yannanni. Mizgawuno hakkiichi qaxxalanno. Kuni baalu ikkanno wote mannaho huwanyo kalaqate duduwu iillinokkiwi nooha ikkiro assinayita marrayiwa afinokki manni noowi hee'riro hatto hattoowa bande anfe ka'ne hatto hattoowa marre millimillo assine ka'ne baalunku marraja afi'raa gede hasiisaha baala iillisha hasiissaati yeemmohu. Social media assinanni coyi dancha ikke hee'reenna shiimare koye mulenke noore calla ikka la'nanni wolewa gatino coyi hee'reenna tazanaga'neemmokki gede hatto hatto gatinowa noowa hanse systematic ikkine ka'ne loonsiro dancha lawaae. Miidiyuno hattowa mare kae target asse loosiro oosono xa daafudhukki ejjeetto yaate. Daafudhukki xaa geya noo daafuri tirgume afi'rahu ingidihi doorshu barra mannu baalu fure fule kae kaade tugirooti. Silezih bashsho assinoonnihunni roore xa milli yinanni yannaati xa yaate. Inna mannu baalu noosi aqimenni baalanta ga'a kuni gatinonke yineemmokki gede noonke hayle, noonke manna, noonke egenno ammuwaxxanxe horonsi'ne ka'ne kuni barri danchu barri danchu gede sa''a gede assa noonke yee hedeemmo. Tini ingidihi kakkaooshshenna mizgaba lainohunniiti. Wole heda hasiissaankehu maati? Kuni doorshu coyi kaarde calla tuga woy kakkayishsha calla assate coye di''ikkinona halashshine la'ne ka'ne qixxaawa hasiissannoha lawaae. Hattino yaa mayyaate doorsha assinanni wote ikka noosiri maati, ikka noosikkiri maati, ikka dandaannohu maati, qixxaawonke maa lawa hasiissaase yitaata baala xaanni hende anticipate assine ka'ne hedo worre ka'ne qixxaawa hasiissaa yee hedeemmori no. Kunni giddono mito lame kikkise sa''ate Doorshu lainohunni adawu wossanya ikkinota lende lende xawinso. Hatteewa hige yanna huna dihasi'reemmo. Hattee dagankeno affinoha lawanno. Wole naxiwe maati kayinni mircu dimokiraasiyaawe ikka noosi, fetihaawe ikka noosi, mannu baalu baxiha doore dandaa noosi yitaati tini mircu boorde higge wossaanye higgeeti. Tenne agarreemmohu diwoleho yineeti. Mircu taqabbaynete afi'raa gede togoori ikka noosi. Tennera ደግሞ polisenna mircu boorde calla ikkikki ninkeno xibqinna uurrine ninke hajo ikkitinohura yaate. Ninke su'ma ninke hasatto hunara dandaanno coye ikkinohura mircu dimokiraasiyaawe ikkaa gede qixxaawo assa hasiissaanke. Yaa mayyaate? Ani shaafeeta hasirummoro ati wole hasirittoro mabtekkiiti. Hattee agara nooe. Ledo'ya ittayi, ledo'ya galtayi, maa ikkitayi, mayira shaafeeta didoorootto yee ate ledo kibbameemmoha ikkironna qarru kalaqamaha ikkiro goddaaseemmohu diateeti. Ane umo'yanna daga'yaati. Silezi umi'ya disipiliine agadha hasiissannoe. Adawa agarre, qarqara agarre yinanni wote mircu dimokiraasiyaawe ikkaa gedeno xibqinna uurre yaate. Ga'a dimokiraasiyaawe di''ikkino yine ka'ne woxxihete dancha ikkitinota hunate diinaho injoo kalaqa dihasiissanno. ያ hedokki ba'oonke nakkicho ani mereero daammora hasi're bergix gara mannu qorophaa gede assa hasiissawo mannu mabte agara hasiissawo kayinni mitticho hakkiicho xa bashsho ge doorsha koye gobbate deerri deerri assinanni doorsha killete deerri assinanni doorsha woraddate assinanni doorsha mittee gane beeqqoommo. Koye ha'nayiti marre e'nihu gedensaa dunkaana ikkara dandaanno, mine ikkara dandaanno. Ati umikki huuro assite tugatto gara xawinsayihe. Hakkuyi gedensaa kayinni mulekki mannu dihee'ranno. Ati umikki e'e ikkinore go'lite hakko umikkiha doorte ka'e xaaxxe tugattowa kullayihe hakko tugatto. Kayinni wonati pointe kowiicho daa hasiissahu hiikkooti? Ewelo''oo mine goojjo doortanna afoommo yinanni coyi ka'ara dandaanno gobbaanni. Duduwaaho dihooga. Yeah. Dudubisiisaaho dihooga. Exactly. Ka'ara dandaanno. Hatte yannara xa wona dayitto kayisitto pointe xa hakkooti agarama hasiissanno. Eweli goojjo dooriyo yino illete anfo agara hasiissanno qoossosi. Yeah. Hakko tini bexaam wossaanyete. Mayira Adawu hajo lainohunni mittu doorshi xaawira sase onte xibbenna honsayina sette qawaleeti nooti. Doorshu doorshu xaawi hakkii saeho noohu me''ehoro kiiro xaa geya diamadoommo anina. Doorshu xaawi hakkii saeho mitte qawale giddo duuchu doorshu xaawi hee'ranno. Mittu doorshi xaawira ka'aori wolewano fincamawo, wolewano hinge harara dandaanno. Hakkuyira assinanni qorowo kayinni mannu qoosso agarsiisa. Dooriya dooro, mannu dooranna illete afo, dooriyo yinanna afo, duduwuyi afo agadha wossaanyete. Tenne seekkine ka'nentinni ringe mannaho xawisa hasiissaa pointeeti Hakko mitte missaale woreemmoti taaga Gibitsete Hosni Mubaareki gashshoote wedellu gamba yee millimillo asse tugiwaro yawo hatte gobbara kiristaanu shiimaho musliime batidhaana Millimillo assitaari Kiristaanu manni gawajjamaakki gede agartayi keeshshitinonka. Mayiraati? Waajjitaari noohuraati. Yawo bashshono qarru noohura xa insa millimillo su'ma hunaranna ganara hasi'rahu mare heessawo insa togo assitu yiisiisara beetekiristaane mare ganawo. Woy konne manna huucci'raakki gede hoola. Tenne balaxxe affe ka'e insa eessitu, insanni konne Kiristaana gaa jammarti. Xa ati yiittonte gede Mirca konne rige assinanni hee'noonni woy maati yinanniho Sidaaminyunni diafoommona mannu dooranna kayi woleno abbine ka'ne kiirranni hee'noonni minamini yinanni coyi heeriro tenne duduwo duduwisiisaahu maa hedeetiro manninke afa hasiissaasi. Bicha Mircu mooramanni no yine dudumbu. Eweli goojjono woy yine dudumbu. Mirca boode kawa ka'a qoltanni no yine dudumbu. Ayino assineenna ninketi harinsho ikka noosihu mircu boorde wuxxete kulta geeshsha ninke alaami mare hattee kaarde tugate. Hakkii gedensa baalunku salaamaame doogonni mare tuqa gede assate ayino dudumbeenna duduwu ninkewiinni nafa dayenna hakko mircu rayi goofa geeshsha mittu assa noonkeha dilawanno anera. Hakkii gedensa hanqisaare keena nafa hanqiniro hakkawoteeti woyyaahu. እና discipline discipline ninke uminke discipline agadha hasiissawo wolu manni mabte agara hasiissaanke mircu natsa ikka gede assa noonke. Hakkii gedensaanni wuxxeete yaw outcome anfoommotella hakkiichi hendoommowiinni baxxitaa yee dihedeemmo. Wuxxeetenke kayi diqillo buursiisaa coye heddaari heedhuro insara injoo kalaqa dinonke. Ninke ooso umisi sora dinonsa yee hedeemmo. Maano kisa dinonsa yee hedeemmona yaa mito woyte qarru kalaqama woyte insa eweliootilla yine ka'ne wole mannaho aara hasiissanno. Ninke ninkewano qarru hee'rata afa noonke. Ninke mannino coye yoosikkihu coye afikki kuna dandaannohu hee'ra dandaannota afa noonke. ስለዚህ hattoo mannira oosonkera seejjo aa hasiissaanke qixxaawo assaa gede huwanyo kalaqa noonke yitaati nooena isaati kayisoommohu tenne hedo. Yaa gara ee lowo qoropho assa hasiissaanke rosichu dinonke referendeme umise inkuwan ninke dagara agurina Tophiyu deerri umise yawo tini umite yaano mayyaate qoqqowo ikke tantanamate zoonete deerri yawo wodiidi daga dagoomu qoqqowu mangiste giddo konni albaanni assinoyi Silxe Guraage badante fultu wote ikkollana kayinni hatte gara hatte yannara assinoyihunna xa assinanni hee'noyihu baxxawo. Umihunni doorshu borde giddo e'eyo mannino haaro ikkasi kainohunni amadeyo amelekaakkete kainohunnino ha'nayi dangummo doogo giddono xaadayi dayinonkeri kainohunnino duuchuri yawo hige mangiste calla agare kaeentinni dayinoha dikkino. Ninkeno ikkona yine ka'neentinni waanna ninkera taargeettenke wolaphate yine ka'neentinni dangoommo. Konni giddo kayinni xa qoropho assa hasiissaankeri wo'muri mannuyiwa umosi xa daanno wosina haa'ne ka'neentinni wosinsi'neemmo wote shinqeemmo shiqatto umise togo shinqe ka'neentinni ninke duucha coye handle assate calla di''ikkino, kaa'lamate ninkewi agarrayiri umonke sayinse uyinummokki ninke anga worreenna disqualify assiisaa coye ikka hasiissukkinni manna kinsummokki cancu kaikki giwansho ka'u keeraancho doogoyi bakka dimokiraasiyaawe doogoyi adawa agartaare agarteenna hasiisaawore ikkiro la'noommore ikkiro adawa agartaarera calla kulate assa hasiissaonke. Konnira balanxe ka'neentinni hige xa mannaho huwanyo kalaqa hasiissanno. Xa televizhiineno la''a manni shiimaho. Xa tini sokka iillitaahu duuchu manni minira dikkino. Televizhiinete laihu wolehono tenne kalaqa hasiissanno huwanyo. Mini geeshsha mare kaeentinni buna angayi gamba yaa dandiinanni. Amma'note mine gamba yaa dandiinanni. Wi'la kalaqanturo wi'layiwa iddireewa gamba yaa dandiinanni. Babbaxxewo gambooshshe assa dandiinanni. Beteley xa kakkayishsha la'ahunni doorshu borde wortewo iskeejuule garinni maakisenyote hananfe ka'neentinni bocaasa lemiina ontu sajjuu geya assinayite giddo ninke manni umisi qeecha fula hasiissaasiri lowori no. Umihunni mannaho kakkayishsha assinanni wote assa hasiissannosihu ninkera balanxe ka'neentinni surrenke giddo baantoommo baatooshshe qaangeemmo meemore hee'ra hasiissanno. Umihunni Sidaamimmankenni wolaphate ka'noommo kaooshshi giddo baalunkura ikkuwale nafa ikka hoogguro gamu mannu aqallale la''aakki gede balanxe hattoo huwanyo kalaqa hasiissanno. Umo. Layinkimeeshsho Doorsha doorate borreessama hasiissanno. Borreessammanni barri fushshinoyi iskeejuule garinni kakkaooshshe assinannihu ledo daye xaadaa barri no. Shoolu barri mittee xaadaa yaate. Lemiina leyoonni bocaasa leyo geeshshaati borreessammanni barrina kakkaooshshe assinanni wote mannaho huwanyo kalaqate ledo mitteenni borreessamateno daanno gede Manna amande fushsha hasiissa. Kulle ka'neentinni qae marre kulle. Mannu konne coye baala afewo yine ka'ne assume assa dihasiissanno. Exactly. Sokka umise televizhiinete sayinsayiti calla baqe dikkitino. Mannu hee'raa qarqara anfoommo, baadiyye hee'raa beteley gaxarete hee'raa manni hee'raa qarqara anfoommo. Gaxarete hee'ne ilamme lophinoommowaati. Televizhiine maabiraate heedhurooti heedhahu umise. Silezi maabiraate nookki qarqarira televizhiine hidhate aqime no mannaho hakkeeshshinte. Hakkuyira tini sokka melikte sooshaal miidiyaho ikko televizhiinete ikko raadoonete minaalbaati sayinsayi sokka sa'ara dandiitanno. Raadoone afi'rino mannira umosi. Raadoone afi'rinokki mannino no. Tini halaale. Hatti dancha naxibeeti. Beteley rai overlap assitinoha ikkiro kakkaooshshu yannanna doorshu yanna xaaddinoha ikkiro minaalbaati sirba calla fannanna manninke ganaa mazaggawameemmo yee kae mazaggawamikki saeenna badhera hingayikki coye ikkinohura dancha qaagiishshaati yee hedeemmo ati. Ee FM FM I think Bansitti loossanni no lawinoe. Faana FM yinanniti no Yirgaalamete albi gede loossanni nooro diafoommo. Hatteenino mannaho sokka sayisa hasiissa. Sokka hatteenino sayinse umosi mannu Sidaamu baalunku tennera dodama hasiissanno yannaati. Fajjinohu mitteenniiti. Kakkaooshshe assa Sidaamahono baalanko fajjino. Hatte yannara dodamme ka'neentinni gaxare dirrine mannaho kakkaooshshe huwanyo kalanqihu ledo mitteenni abbine ka'neentinni qabalesira fule kaeentinni borreessamanno gede qarqarisira fule kaeentinni borreessamanno gede borreessammayi barri kowiichi kowiichi geyaati. Ayimmate kaarde amande shinqe borreessamme kaarde amandirooti ga'a tungayihu dammo. Ga'a tungayihu ati borreessamootto gari uyinoheti aantete kiiro no. Hattee kaarde adhe shiqatto hattee la'nanni doorakkira doorte fulattooti malaate assineennaati fulattoona hakkuyi gariiti doorrayihu. Silezi ayimmate kaarde seekkine ka'neentinni hunnikki amaxxa hasiissawo haaroonsi'noyita woy fushshi'noyita hakkuyi gedensaanni dange shinqe ka'neentinni borreessama hasiissawo. Tini baalanti mini loosu agaraahu Sidaamu manna baalankooti. Sidaamu manni baalunku tenne sokka macciishshawo. Raa afire kaeentinni, televizhiine afire kaeentinni, raadiyo afire kaeentinni, rosichuyi silke ismaarte foone amade kaeentinni sooshaal miidiya horonsirawo assinanni inqisiqqaase afaahu baalunku dirre kaeentinni wolehono hatto asse kaeentinni huwanyo kalaqa hasiissanno. Tini lowo geeshsha critical timeeti ninkera. Dancha yerootaatti shiima ledate sorry iimaho daammohena tenne xa yiittote iima roore halaafinnete adha noonsari yiittonte gede wedellu ejjeettonkeeti mitte. Layinki deerrinni kayinni qawaletenni ali geeshsha noori dagate daga doortinonsari riqiwaano insa roore halaafinnete afidhino yee hedeemmo. Taagano yoommona tini yanna insara bexaam taarikaawe yannaati. Wori ali geeshsha noonke massagaanonkera yaate, gashshaanonkera yaate. Qawalete noohu massagaancho gashshaanchonkeeti, banxono gimbono gashshaanchonkeeti. Zoonete noohu ninkeho gashshaanchonkeeti. Tini yanna insa taarikaawe yannaati. Coyi bairono biifirono insa yannaraati yinannihu. Silezih tenne aggaxaamenni qawaletenni woradu gashshaano worada insa oone assite hakku woradi kini insaho. Insa su'maati ka'aahu ga'a bushuno danchuno ikkiro. Woraddate gashshaano baala tenne assignment adhite woro geeshsha qawallansa loossuro zoonete gashshaani woraddate noo gashshaano astabaabariro hatto baalunku ali woro geeshsha qeechasi fuliro kaa'lamiro loosu qallalay ha'ranno. Ga'a xaate qubbicho qassate calla teyo Facebookete calla ane su'ma wore hakko shaafeetaho shaafeeta wore kae looso'ya loosoommo yaatenna ga'a coyi bushiro baraasi togo assa hoogeennaati yaantenni teyo baalunku kaa'lame gashshootuno ejjeettono giddono gobbaano noohu onlinete assaahuno offlinete assaahuno baalunku kaa'lame qeechasi fula noosi yitaayino nooena hattee betele betele gashshaanote iima gashshaanonkera tenne sokka sayisa hasireeti tini taarikaawe ikkitinota affe ka'e ga'a xaggete qaangeemmonsata kuni coyi suwiro ga'a baalunku deerru deerrunni qaagamaata affe ka'e insano baalunku kaa'lo assitaa gede tenne insara qummi assammora yeetina. Maahoyye danchaho. Xa tenne qoropho assatenna kakkaooshshe la''a togo yinummo gedensaanni hakkiinni amadisiinse ka'neentinni sa'neemmo imaati ati minaalbaati ate laooshshinni Wole ragaanni sokka wolu assayi noo hasaawinni sa'inoha ikkara dandaanno. Bebbeenkoyi mereershuwa mereershuwa assine xa Hawaasa kagee manni ofollawo, Wondo Gennetete kagee manni hakkiinni fulayi sentere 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 qalanqoyi jajjabba katamma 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 assine ka'neentinna Sidaamu manni wosinsi'raa gara yaa kullayihano ikka hoogiro ate widoonni sokka sayisa hasiissaati. Wosina adhinihu gedensaanni galtaawano iillaansakki gede qarru maricho assa hasiissaa yite hedatto atera? Danchate. Yiittonte gede ninke daga wosina hiitto assite haadharo dikullayinsareeti. Tini yiittonte gede budinkeno hatteeti leellishaahu, taarikinkeno leellishaahu hatteeti. Ninke ledono daye heerihu baalu kulaahu iseenti. Haaruri dino. Ikkollana kayinni muli yanna kawa kalaqamino coyinni Sidaamu daga su'mi shiimare diqillo buurroyi. Tennera xa'mantaari lowo mannooti heedhirono ninkewano soro no, ninkewano soro no, lowo poletiku xiiwono iimanke dagginoti no. Mangistete widoonni alii wori geeshsha soro no. Bicha soro ayewano heedhona Sidaamu su'mi dibashsho gedeeti. Hatti halaaleho. Tenne biddi assi'rate no ikko ayimmankeno leellishate konne manna seekkine wosinsi'ne loososi ragunni loosaa gede injoo kalanqe ninke hasatto togoo manna xiiwa ikkikki togoo mannano tewono ikko ga'a hanqafe amada ikkitinota leellinshe ka'ne qola hasiissanno yee hedeemmo. Ayidellem togoo looso loosa dayinna wona yuummonte gede hunanna nafa anfiro togoo manna kinse ka'ne maano dikinsanni. Silezih dayino manna budinke garinni amande ka'ne hasiisaansare waano intayireno ikko shiqinshe doogo leellinshe hasaambe shinqe hasattonke kulle ga'a Ayeno ikkona mannu coyi'raa qaali bandayi ikkitano hattee mittee kayisattoraati. Ayeno ikko dayihu. Isi ayeno ikko ayeno ikko hatti ninke dila ninke diqarrissaate hatti. Di doorsha biddi assankera yee calla ikkikki ga'a dayinowa hige haraa woteno haare haraa sokka no. Sidaamu togooho. Tenneenku yinayiri baalu dikaphoho nookkireeti. Halaalu konneeti yee kae mariwa baala beetesewe afi'rino kuni manni. Sokka haa're haraa gede, Sidaamimma masse wolehono iillishaa gede tenne kaayyo horonsi'ra hasiissaaha lawaaena ayimmanke Sidaamimmanke Abiy dayi wote, Isayyaasi dayi wote assinummota togoo mannira leellinshe ka'ne shanya'neemmo gedeeti tini sokka'ya hakkeeshsha laeemmo. Yaa danchaho lowo geeshsha wole ragaannino ati yiittonte gede yawu ninke mannira wosina wosinsi'rate kullayiri dino. Lame lamala ikkawo yannaati keeshshitawo hakkiicho minaalbaati mamoye higgarono afa hoogummoro layinki barra huuro tungihu gedensaanni layinki barra bocaasa tonaa mittuyiti lawaae ripoorte assitawo doorshu bordera yine albaanni fushshino iskeejuule garinni hattooti fuuxxeete. Kayinni yawu xa lemina shoolu e'awo ikkiro bocaasa tonaa mittu geeshsha ninke qarqarira keeshshitawo yaate lame lamalanna mitore etina hatte yannara yawu dikkote no ninkera gallayi mine intayi sagale hattoonnino dikkote ontu kumina ontu xibbi manni daye kaeentinni Sidaama fincame gaxare dirre kaeentinni gaxarete heeshsho Sidaamita lae manna lae assine koyinsayinsa gara lae assine agarrayinsa gara lae keeraancho manna ikkinoommota fotote fotote hararaati. Ayimirosira hige xorshaati ximbiiwe kaeentinni haraati fotote. Hattee haare kaeentinni harawo. Hakkeeshshi mannira ninke togoore leellinshe ka'ne. Beteley tenne riferendemete hajo laahunni ninkewi woy Itophiyaawiyaane calla woy xa ninke Sidaamu ilama ikkinoommori calla harunsinanni hee'noommo hajo di''ikkitino. Coyi hala'lado lowoho alamete deerri la'nanni hee'noommo. Doorshu borde hadhanni noo doogo giddo kalaqamiyonke guficho ninkewi ka'awo huluullo hattono gobbate deerri assinanniha konni gedensi doorshira xa assinanni hee'noyiti riferendeme insa hiitto ikkite tenne sa''a dandiitanno yinayiterano mitto keennayirichooti. Hakkuyira Baalunku kayinni mittimmatenni halamme ka'neentinni wole manna mereero eessinummokkinni loonsummo ikkiro wosinanke wosininke aana keeraancho doogoyi wosininke danchu garinni astanaggadame kaeentinni hakkiinni loosaare loose kaeentinni ninkeno xaalqa e'nummokkinni insa kaa'lo hasiissaansare calla kaa'lo assinay qaale tirate ikkara dandaanno. Doorshu borde ejjeettote wolqa hasidhino ikkiro ejjeettote wolqa qarqari qarqarinsanni fille ka'neentinni fushshine ledonsa amadante duuchanka barra higgaawe ikkino gari yaate. Insa hasidhino wolqa mittu woradi xibbe woy kume ejjeetto hasidhawo ikkiro kumenta fille fushshine ka'neentinni qawale qawalete qawale qawalete hadhaawa doogo leellishshaata mannu ledo qaale xaadissaata translate assitayi insa mittee amadisiinse ka'ne ninkeno umonkeno heeshshi assinummokki yaate budenkeno leellinshayi wosina adhineemmo garano leellinshayi insa keeraanchimmano agarsiinse ka'neentinni tenne assa hasiissawonketana mitticho kayinni ati kowiicho minaalbaati sokka sayisattora gashshaano qoropho assitawo gede uminsa deerrinni tuga dihasiissansa yannara by the way xa duucha hinge kayinsayilla ikkinnina dagate mereero kalaqamaare daga hala'ladonna loosunni biize ikkitakki daafira afidhara dandiitanno. Kayinni bunshe assara hedinohu gashshaanote aana iillishaworenna gaaco kalaqate insa taargeette asse daanno ikkiro afirano hasiissansa insa. Tennera lawishshu gede babbaxxewo Amaaru kililerano kaeorinni gashshaanono lubbanteota anfoommo. Babbaxxitewo jawa bayicho noori federaalete deerrino lubbantewona konnira gaaco kalaqatenna mittore assate hasi'nikkiro taargeette assinanni guruppe tenne tenneeti tenneeti yite ka'eentinni ati dafattote balaxxe ka'eentinni. Diinu kayinni taargeette assaa doogo babbaxxitewota ikkitewo daafira minaalbaati gashshaanono qoropho assitawo gede ati minaalo yaattore heerikkiro tennera. በጣም maximum qoropho hasiissawo yannaati wo'munkunni. Ati yootto already ani wole ledeemmori dino yiittonte gede adagu lowo widoonni daa dandaannona gashshaanono umonsa agadhituro yoottoti garaho. Tazanagga dinonsa insa iimano qaru daa dandaanno dagate iimano daa dandaannona baalanta illachinshayi agara hasiissaati yeemmo. Maahoyye galateemmo. Harunsaanonkena daa''ataanonke hasaawinke sufamino shiimu fooliishsho gedensaanni qolle hingeemmona ledonke keeshshe. Harunsaanonkenna daa''ataanonke hasaawinke sufamino hingoommo fooliishshote hasaawanke harunsitinanni ledonke keeshshe xaano no. Dokiter Bahilu yawu lende ka'neentinni hasaawate kayinseemmohu xa yawu ninke giddo Sidaami giddo heedhaari Itophiyawuyaane wo'mante ledo hattono qarqarinkera farote xaandeemmori ledo xa hee'noommo deerri ninke assinanni hee'noommo qixxaawo yawo fokise lowo geya assinanni hee'noommo adawa la''ahunni mannu ledo noonke xaadooshshe la''ahunni axxiqallaye duuchuri yawo keeraancho doogo goofate ha'nanni hee'noommo harinsho giddo xa ninke manni giddonke hee'ranno manni ledo noosi xaadooshshe hiitto assite hiitto asse amada hasiissaasiro ati tenne hiittoonni la''atto? Yawo babbaxxewo yannara Sidaami giddo ninke ilamme giddonke heedhawo Itophiyawuyaane ledo noonke xaadooshshe laahunninna farote xaandeemmo qarqarira noori ledo Xa hee'noommo deerri yawo ninke duucha adawa adawa la'ahunni duuchare sokka sayinsanni hee'noommona insa ledo noonke xaadooshshe mannu hiitto asse kaeentinni mimmitu ledo hee'rate hiitto ikke hakkoye coye amada hasiissaaro ati hiittoonni la''atto? Qoleno yawo xa Itophiyu deerrinni hige anfayi hee'noommo kaandayikkite xa mannu mitu mitu iso farosino huxxire kaeentinni wolu ledo dixaandeemmo yee hattono ka'aarinni umosi hedeweelcho kaeori nafa coye burduunqeenna ku'u ko'ee ganaawo gede ati wolewi daatto yinanni gede ikkanniiti noohu. Ninke giddo umosi kaeori Sidaami baatto aana ikke egenninokkiri poletiku daddalaasine beebbaataamma daganke su'ma hunatenna ka'noyi kaooshshe doogo wirri assate lamu kuminna tonneho assinoyiri poletiku daddalira yine assinoyiri Sidaamu daga beebbaataame affinokkita halaalanya daga shiima ooso horonsi'ne ka'neentinni su'ma hunnoyiti lamu kuminna tonaa mitto tonaa mitto tonaa mittu ledo amadame kae daye ikkiyorinni anfoyikki gari mamii dirritiyo banqootiro anfoyikki gari manninke togo ikke kaeentinni lowo geeshsha saalsiisaari kalaqami ninke giddona tennera yawo xa giddonke heedhawo daga ledo bushshunkerono ledo bushshara dandiitawo seekkarano ati tennera mayyaato daganke hiitto assite ka'eentinni amada hasiissawo qarqarinkera noori ledo xa hee'noommo deerri Itophiyu giddo ikkaareno kayisse ka'eentinni mannu mimmito asse lae no busha nafa ikkiro ninke hiitto ikke hee'ra hasiissawonke yitaate. Danchate Baraasa ninketi isi hasatto maati yitaate jammara hasireemmo. Ninketi hasatto Sidaamu qoqqowo ikkeenna Sidaamu giddo noo manni baalunku taalleenyuyi la''ame Itiyophiyu giddo huuro afi're kaajje kae mitte poletiku mahaberesebe ikke leellame afame budesi agarsiisi're Itiyophiyu deerrinni egenname hee'raa gedeeti. Sidaamuno ikko wole biher biheresebe bero hamboyenke yee kaehu hattee korrekte assateeti ikkinnina tara afi'raa wote wolu iima umosi alee raayate di''ikkino. Tini baalinkera e'anke hasiissanno. Sidaamu giddo noo manni baalu ani Sidaamaho yiiro Sidaamaho. Dee'ni kuni gataahe, hakku gataahe, tenne diwonshootto, hattee diwonshootto yinanni criteria dino. Ani Sidaanchoho, Sidaamu bude baxeemmo, koye ilame lophoommo yiiro Sidaamaho. Sidaamimma aate ho'late mabte anerano aterano ayerano diuyinoyi. Itiyophiyawinnete mitoho uyite mitoho ho'lite raayitaare gimbummo gede tini Itiyophiyaawete di''ikkitino, tini Itiyophiyaawete ikkitinote yite ka'e insa baxxuha Itiyophiyaawicha assite insa gibbuha tsere Itiyophiyawicha assitaare gimbummo gede Sidaamano daatto wote Sidaamimmate koye daraja worte ka'e daraja maddaawe ikkitinori no. Kuri daganke xonsiissaareeti ikkinnina daganke wokkaltaare dikkitino. Tenne Sidaamu giddo noo Sidaamuno wole ilamano baalunku afa hasiissanno. Daganke xa'miniro tenne gobba ku'litaaha dilawaae anera. Hiittee daga ledono gibbo dinonke. Hiittee daga ledono ninkera. Poletikenyootu ledo gibbo heedhaanke. Hero herote gibbo. Heronsa ninkera injiitaakkita ikkituro Baddaleyonkehunu hee'rara dandaanno. baddaleyonkehunu hee'rara Silxaanesi dandaanno. horoonsire Ee, kaeentinni. siraatate goddaassiyonke. Daga dicoqqontino. Ninkeno tara afi'neemmo wote qoqqowinke daanno wote qidmiya ninkera hakkiichi woleho yineemmoha ikkiro aandenya gibbo ikkitaahu mimmitohooti ga'a. Ane kiirattoha dandaatto. Hattoo manni kairo hattoo taaggaleemmohu aneeti mejemmerya. Ane sharro Sidaamu giddo ate sharrono ikko mannu baalu taalleenyu hee'raa gedeeti. Silezi Sidaamu giddo ilama Sidaamu bati'rawo adda. Sidaamu gobba Sidaamu gobbaati. Baatto Sidaamaho. Sidaamu anfoyitella tini. Haaruri dino. Sidaamu hakkeeshsha jawa ikki geeshsha gobbasi ikkitu geeshsha halaafinatu noosi. Wole manna isihu gede asse adhe keeshshiyo gede hattee qaxxala qaxxalsiisa hattee soorraari daanno wote balaxe kae albaa uurre hoo'la Sidaamu halaafinnateeti. Silezi Sidaamu giddo noori woy hakko ilante lophiteori woy woluno daye loosaa manni xaa yannara sigaatete giddo ea dinosi. Bergix sigaatete giddo eessinosi coyi kalaqamino. Ayino abbo ayino abbo kalaqamino. Konne manna maa saggaitto diyinanni. Yiittonte gede wona shinqe hasaawinse gatinore wonshine insa widoono qarru noore ikkiro qarra kulle insa widoono gatinore biddi assitaa gede wonshitaa gede kulle mittimmanke agara hasiissanno. Hakko mulekki noohu ledo sumuu yiittokki qooxeessaho noohu ledo sumuu yeemmo yaa kaphoho. Ledokki ilame lophinoha hakkoye amada dandiittokki Itophiyu giddo mare Meqele mare mare wolewa mare hakkuyi ledo kaa'lame Itophiya losseemmo yaa kaphoho. ስለዚህ xaano hanafamino millimillo no. Alatta Wondo, Hagara Salaamete, Hawaasaho kantiibichu assanni noo coyi dancha coyeeti. Manna gamba assine Manna gamba asse hasaawisa. Qarra qarra tirate. Ee, kuni baalu ikka noosi coyeeti, kuni qaxxala hasiissaasiiti yeemmo. Sidaamu giddo noo እንግዲህ wole ilama yaanate nafa qarraa'e mito mito wote lowo manni no Sidaamu xa'mo daggafaahu lowo manni no. Ninke qoqqowo ikka hasi'noommolla yaannohu lowo manni no. Kayi qarrinonkeri konne konne yite ku'litari lowori no. Hattoo manna macciishsha hasiissanno. Insa giddo hee're ninke manna gawajjaahu dino yaa dikkino. Hakkoyeno ikkiro insa ledo ki'ne affinoyikkiri no. Ki'ne maati gulgu'le isinaahu dafoommona giwansiisaankehu no. Hatteeno ki'ne affinayi gede yine ka'ne hattono insara kulle ka'ne mitte daga manni gede hasaawa hasiissaati yeemmo. ስለዚህ hattoore assiniro Referendemete albaano ikko hakkii gedensaanni Sidaamimma Itophiyu giddo hee'rase su'mino, qeechino, silxaaneno baalunku suwa yite haraahu yaate. Inna wona yiitto gede hakkichi qarqarinke jammaraahu qooxeessanke marte killilubba mulenke heedhaari no. Sidaamu ga'a lophe ayewano mariro qooxeessaho noori buxane ikkiteenna Sidaamu calla lophe didandaanno. Hatti kapho xani daye kaatto yuummoro kapho. Lophineemmohu woy mitteenniiti woy umbeemmohu mitteenniiti. Mikniyaatum ninkewa dancha dikko heedheenna ko'o giira woy ko'o giira heedheenna atewa dancha dikko diheedhanno. Hakko mulekki noohu ledo daddalittokki, dikko halashshirittokki, ikonome lossirittokki, doogo insa ledo sumuu yite ka'e loosisittokki hiikka gete lophattohu afoo. ስለዚህ qooxeessaho noo manni ledo mitteenni ikkine lophineemmohu ninke qoqqowo ikkineemmo wote Itophiyu giddo hee'neemmohu ledooti malleemmohu, ledooti falleemmohu, ledooti hasaambeemmohu yitaa sokka qooxeessaho noo qoqqowubbara woy dagara iillisha hasiissaanke yee hedeemmo. Daraju darajunni Itophiyu deerrinnino yaate. Itophiyaho noo mannira sokka soa hasiissanno. Qoqqowo ikkineemmo wote Itophiya gede ha'nanni dihee'noommo. Ki'nera hatto yee kulaa manni noota anfoommo. Hakku ki'nera ninke giwansiisaaho. Ninke hasatto kayinni lende lende qaagiissineemmo'ne tenneeti. Itophiyu giddo kaajja Itophiya masarrante baalunku ledo kaajja Itophiya lossine ka'ne daganke baala woyyitino heeshsho heedhanno gede assate. Tenne kulle ka'ne mulenke nooha xeerto nooha baala gamba assi'ne biifisi'ne coye baala haa dandiinannita hedo nooe. Yaa garaho, lowo geeshsha dancha hedooti Dokter Bahilu. Yiittonte gede duuchuri xa qarru iillirono danchummano bunsheno ikkiro yaa mittimmateeti. Ganaa xeenano ganay no iimiidi la'nanni hee'noommo. Woleho gane woleho agura di''ikkinona. Ikkironni xa ninke budi garinni xa muli barri kawaati yawo togoo fanfanama dagginohu ninke mereerono ikko wole Itophiyaho yaani mereeronke heedhaate giddono anfe egeninoyikkiri yawo siraatu umisi umisi bushaye daye kaeentini abbinorinni togoo fanfanama daggino gobba umise xa togootenni ka'inohunni burduuqantino bushuri kalaqamino ikke egenninokkiri kalaqamino mannu jajjabbu masaa geeshsha mase reyino manni umisi no yinayi babbaxxino qarrira babbaxxino qarqarirana togoore afe diegennino. Ikkanna afe diegennino. Tenne ilama ayeti togo assaa noohu? Mayinniiti togo ikkituhu yinayirinni lowo geya massaareetina ninke waanninke yawo hasaawinkera xa qara ikkinohu ninke hakko xa seekkine ka'neentinni ringe mannaho sokka sayisateno atino yiittonte gede ikka ikka hasiissaahu giddonke hee'rawo manni ledo noonke xaadooshshe keeraancho doogoyi harate mittimmate amadame kaeentinni hee'rate yawo xiinxallotenni kullayi gara ikkiro xibbuyi honsaa anga ikkaahu Sidaamu qarqarisira hee'raahu giddo hee'raahu shiima mannaati. Badame nafa hakkeeshshi geya leelle diegennino xa muli barri kawa togoori leellanni noohu hige duuchunku anfoommo. Sidaamu umisino aneholla yaanno giddosi hee'raaha. Kuni xa geerru coyi'ranna macciishshinayite shete kaeentinni geerruno fule coyi'raano. Konnira xa ninke assineemmo sharro giddono insano beeqqaano ikkitawo gede tungeemmo huurorano beeqqaano ikkitawo gede huluulleonsari heerikkiro xa gashshootu widoo assinanni assinanni hee'noyiri danchare keeraanchimmate konforaanse assine ka'neentinni manna hasaawinse ka'neentinni giddonsata hasaawe fushshirawo gede kaeo qarra yawo mannu babbaxxewo garii kulayi kaa'layi baeonsare yawo takka'ate geeshsha iillewo ikkollana kayinni coyi'ne tiranna araarsa hasiissawo mereeroho yawo budu gariino ikko amma'note gariino ikko mannu mereero noore sao xa'mire kae mimmito mannu guda hasiissawona hattoore yawo gashshootu assanni noota anfanni hee'noommo ikkollana kayinni daga dagayiwa wo'muyi wo'ma buna woshshante aggaati iseeti, loosu bayicho xaaddaati iseeti, dikkoyiwa xaaddaati iseeti, wi'layiwa xaaddaati iseeti, iddireewa mitteenni xaadaa manna ikkasii kainohunni mereeronke hee'raa manni ledo noonkere baala xalalshine ka'neentinni tidhine ha'nayi hee'noommo albillicho qoqqowu uurraa qoqqowira fultaa polise fultawo higge mangiste fultewo higge mangiste woy diraafte assine hee'noyti fultaa polise dancha polise qarranse ka'neentinni dagankera ikkaare loosate assinayri baalanko mitteenni daannoha ikkasi kainohunni xaanono noonkere hasaambe ka'neentinni mittimmate hee'rankera mimmitinke mereero noo fanfanamano hunne ka'neentinni albillicho ilamate danchare worre sa''ate yine ka'neentinni loosanna qixxaawa hasiissanno. Tini riferendemete paarteeti. Xa assinanni hee'noommori giddo assinanni kakkaooshshi giddo tenne massine ka'neentinni amadisiisa dandiinanni. Mircu qisqesaati yine ka'neentinni ha'nayiri giddo manna kubbinayi mine kubbinayi Sidaama calla kullayi ha'nayiha dikkino. Massine marre ka'neentinni aye mineno marre ka'neentinni doorshu gara kulle hasaambe ka'ne qirri yiino seeriro sao xa'mira sao xa'mire kule kaeentinni borreessamawo gede assate looso mitteenni loosa hasiissanno. Hattono qooxeessanke noo beteley qooxeessanke seekkine keeraancho doogo agadhanna fule kaeentinni giwe afoo ati ganehe ate ganie yaannoha hatte doogo gante qolattokki deerraati hee'noommo xa. Ku'late. Adawa agaraahura kulate kulle ka'neentinni higgete roorreenya agaramawo gede assatena tini yawu riferendemete paarte ikkitino daafiraati kayinsoommohu seekkine ka'neentinni mannu afa hasiissawo assa hasiissawore afa hasiissawo kakkaooshshe assinanni wote mine kubbinanni assinanniha di''ikkino. Giddonke noo Itophiya ledo mitteenni hee'ranke iillaari baalu mittee iillaankeha lophineemmoro mittee lophineemmoha ikkino daafira insa ledo noonkere xalashshine ka'neentinni guxxine albillicho hara hasiissanno. Layinkimeeshsho Ise hattee iima shiimare xa wole yinummo dagara umosi sokka sayisa hasireemmo xa ani. Harancho calla yaate. Yaa hasireemmohu maati muli yannara qarruno kalaqaminoha ikkiro seeda yanna mitteenni heedhino dagaati. Ani nafa mare egennoommokki Sidaami baattowa Amaaru ilama ikkitino manni no. Amaarinynsa nafa ane gede suwinokkiri Sidaaminya roste hasaabbaari Sidaamu budinni galte heedhinori lowo manni no. Insara yaa hasi'reemmohu xa muli yanna ikkinori sigaate kalaqino'neta ani biyansi hattoo coyi lowo dagano tenne understand assitaa yee hedeemmo. Sigaate insano tagebete. Tini kayi dagate mittimma huna dinose yee hedeemmo. Bero qarru kalaqamino ga'a mittee hinge hee'nayilla. Tini yanna sa'awo. Mittimmanke kayi qaxxaltawo. Hakkawote Sidaami giddo ikkaari ba'aari woy suwaari insa suwiro insano xaqqamaaho bairo insano hunaaho yaate. Mitteeti ba'neemmohu mitteeti lophineemmohu yaate. Tenne gimmitete giddo eessite ka'e axxeqaalay daganke taarike insa uminsa taarike gimmite eessite ka'e ga'ata seedisse la'e ka'e insano mereerima daggaa gede daganke insawa marto yineemmo gede insano shiqqe daggaa gedenna wodanansa fante ka'e bire bashshonsa gede daganke ledo mitto ikkite hee'rate qixxaabbaa gedenna qoqqowoho umisi shaafeeta doortaa gede xa'meemmonsa. Afoo yuummonte gede kuni insarano ga'a xiqime noosi kuni coyina insankolla tini hajo ki'nera nooti yaammo hasireemmo di Sidaamu calla yitena ki'nerano baalunku hajaati diki'neho yaanno heero hakku dininkeho. Tini haja ki'neteno ninketeno baalunkete. Diinsate yaanno heero xaano ledeemmo hakku dininkehooti yeemmo hatto yaanno heerona tenne lainsara qaagiishsha sayisammo asineeti. Gara bushshu seekko Sidaami giddo hee'reyo manni baadiyye ikko katamu giddo hee'reyo manni Sidaamu ledooti hee'reyo. Ga'ano hee'raahu iillitunkeri iillitaahu mitteenniiti. Danchummano yarreno ikkito dureemmano ikkito ganaaxeeni wona yuummonte gede mitteenniiti ganaankehuna tennera babbaxxewo manni poletiku daddalira horosira yee kaeentinni daye bedeede haare fushshe kae ati aneho yee kaeentinni muffe assiise kaeentinni Sidaama ledosi nooha giddosi hee'ra hee're kaeentinni giwaa gede assiyori hee'riro ikkiro hakko manni amelekaaketesi qayyadha hasiissawo. Sidaami daga ledo Sidaami daga ledo ite gale jirtete hee're mitteenni hee'rasi kainohunni Sidaami dagara iillaari mitteenni iillaasi qarru ikko danchumma hakkuyira insano giddonke heedhawori Itophiyawuyaane roduuwinke tenne affe ka'eentinni Sidaami daga ledo mittee halante uurra hasiissawo yitaata kawaanni kayisateeti. Wole yawu qoqqowinke Itophiyu giddo noohunni baxxewo qoqqowo ikkawo yineeti hendayihu. Yaano mayyaate? Umihunni awwoqaaqqiro umise qoqqowubba xa noohu honsu qoqqowi umisi umo hananfi wote federaalete siraate hananfi wotella hananfoho ikkinnina togo huuro tunge ka'neentinni daga umise huuro tugge ka'eentinni tanta'nitewa dikkino. Kuni ninke qoqqowi baxxaaho. Ga'a diigamaho ikkiro umisi daga umise hattee qolte huuro tuga hasiissanno. Na qulfe qoqqowooti. Konnira lawishsha ikkaa qoqqowo ikka hasiissanno. Ninke assineemmori baalunku albinkunni attegebaabberete aana federaalete siraati baeo harinshonna giddoyira manna assine ka'neentinni amandoyiri ikkara dandaanno. Danchu gashshoote hoogate kainohunni daga caacceessinoha ikkara dandaanno. Ninke assineemmo harinsho tini duuchuwi ninke raa adhine ka'neentinni woyi experience adhine ka'neentinni tanta'ninanni hee'noommo qoqqowo ikkasi kainohunni ninke tennera lowo geeshsha gonxummokki galle loosa hasiissannonke. Tini ilama wona kayisootto ati iddilenyootaho ninke aana dagge fultino lowo manni baatino baatooshsheeti la'nanna illenkeno baantoyi baatooshshe ikkasi kainohunni ninke kayinni xa loonse iillinummona iilline haa'ne ka'ne loonse danchu garinni amande ka'neentinni dancha lawishsha ikka hasiissannonke yitaata kowiicho ledateetina minaalbaati ati tennera ledeemmo yitori ledde ka'eentinni riferendemete gedensaanni maricho assa hasiissannonke? Hakko barra huuro tunge gondina huuro tungihu gedensaanni post referendemete Sidaamu maa agarranni? Maricho assa hasiissannonke ninke? Hiitto ikkine ka'neeti hakko barra sa'ne dimmirete wuxeete nafa macciishshine ka'ne hiitto ikka hasiissannonke ninke yaatto hanni tennera? Hatti qulfe coyeti kayisoottohu haraasa Xaa geeshsha daafurroyi daafuri turgime afi'raahu mircu barra kaarde tungirooti no. Yaw tungi geeshsha baalunku tungi geeshsha outcome anfoommohura yee. Hakkiicho demmo uurrite la''atto wote alba higge kuni baalu daafurinke turgime afi'raahu kaajja qoqqowo afi'nummorooti. Qoqqowo su'maho calla Sidaama yine su'ma gannoyihura calla woy gannayihura calla di''ikkino hasi'nanni hee'noommo. Silezi Sidaamu qoqqowo ikkate doodhino yini sekende jammare ikka coyi woy xaa geeshsha daafurri daafuro waa itisaaho ikka dandaanno woy balanxe qixxaawo assine ka'ne budinke gari woy ge'ne ka'ne coye hasaambe tidhinummoro dancha gede hara dandaanno. Xa kayi shiimare Shiima qixxaawo ajjewo yee hedeemmo paarte hatti mittete. Qoqqowo afi'noe yini yinanni hee'neenna Bocaasa tonnu hawarro 1 saate gedensaanni doorshu xaawira huuro hakkiichonni kullayi yannate geeshsha yaate. Hattee yaa agadha hasiissawo mannu kawa ka'a harikki hattee wuxxete macciishsha hasiissawo. Hakkii gedensaanni waajjishaari no. Qixxaawa hasiissaankeri koye maanxaayikkiri yaate. Silxaanete fukikkiri zoone worada maricho maricho yine xaanni shiima jamaammarroyeri no. Hattee agadha hasiissanno. Ejjeettote sharro sidaamimmate yite dika'ino. Sidaamimma gotti assate yine ka'noonni. Ikkina Bahaayilu woy hakkiicho mare baatto afi'rara woy hakko mare silxaane afi'rara di''ikkino. Woy dirijjite fa'ne kae kawa ka'a qola di''ikkino. Silezih qoqqowo Sidaamu doodhino yini saatenni jammarre ge'ne ka'ne hasaambayire hasaambe koye higge mangiste lainohunni ikko wolere lainohunni ikko maano muddammikki cancanammikki qolchammikki suutunni loonsanni loosooti lowo loosi. Silezih qawalete jammare kawa higo ka'a higo silxaane eweli afiro eweli afiroonke tenne gosa kiirre kawa ka'a qollo ምናምን yinanni coyi giddo ea dihasiissanno. በተለይ tenne ejjeetto wedellu በጣም uurre kae assaba noosi. Ejjeettote millimillo tini haarote haaroonsine jammarriti muli mittu diri albaa jammarrita lame ikkine hasaambummote no, onte ikkine hasaambummote no, tonaa lamala ikkine hasaambummote no. E'noyi qaale mannu qaaga hasiissaasi. Sidaamimmate sidaamimma gotti assate yineeti ka'noyihu. Sidaamu xa'mo dawaro afidhaa geeshsha yine ka'noyihu. Sidaamu manni heeshsho sidaami daga heeshsho woyyeessinanni doogo mitteenni malleemmo yeeti ka'noyihu. Sidaamimmate umise ejjeettimma. Umise ejjeettimma yaa sidaamimmate. Sidaama sidaama assate hasattonke. Konni gobbaanni muddamme qolchamme ani togo assoommo aneeti konne abboommo yaate yisiisirate muddamma coyi dihasiisanno. Hatti mittete. Silxaanete yine ka'ne muddama dihasiissanno. Silxaane mamiwano dihadhanno. Silxaane ደግሞ afi'nannihu doogo no. Hakkii gobbaa ikkaari gillete hasattooti ikkina ejjeettimmate hasattonni sidaamimmate rayinni fultinote yaate. Hattee በተለይ woxxaate tenne heda noonsa. Annuwanke Sidaamu deerrinni calla ikkikki Itophiyu deerrinni soortino soro ninkewa sora dinonke. Wona yootto ninke qoqqowo haaroonsine jammarreemmo wote sa'uriwiinni limde adhineeti. Insa kaajjituwa hakkii rosicho adhine, insa ubbuwa hakkiichino adhine hattee ninkewa lendummokki ha'neemmo yinanni hee'noommo. Silezih referendeme qeeltinoe yini barri jammare mannu kawa ka'a higayi muddamaha ikkiro silxaane taarikete shimmiwa silxaanete shimmiwa higaha ikkiro gosate rayiwedo higaha ikkiro ejjeetto reziste assa hattoore gimbi dee'ni sidaamimma balaxxawo. Ani baraasiro hasaawa nooe መጀመሪያ hasaawummokki kawa ka'a higeemmoha ikkiro xenxeqqeemmoha ikkiro ejjeetto bahaayilu qassi taragaaggae mitteenni malle hasaambe baalu gamba yeennaati biddi assi'neemmo coye ikkinnina muddameemmo coye dinonke. Silxaanete rikikkiwe diassinoye gana ayi maa gashshawo dianfoye hige mangiste ditsaddaqino kuni baalu ikkikki muddama dihasiissaankena hattee xaanni woraddate ali geeshsha mannu tenne agadhaa gede ise qaagiishsha hasireemmo. Cause tini again tini ba'o tini bushshuro saala qoqqowo yine raarrummo geeshsha qoqqowo afi'nanni hee'ne layinki barra togoorichi ba'neemmoha ikkiro saalaho yineemmori diheeranke dagate albaa yaate. ስለዚህ tenne manninke agara hasiissawo agadha hasiissawo በተለይ wedellu qarqaraho baalaho agadha hasiissawo sorisiisaa mannino daanno wote dee'ni gimbi yee kae resist assa hasiissaasiiti seejjo sayiseemmo. Dancha lowo geeshsha lowore kayisootto Dokter Bahaayilu. Riferendemete gedensaanni assa hasiissanonke qorowi lowohu no. Huuro tungihu gedensaanni hakko barra yaw fultino iskeejuule gari hakko 1 saate gedensaanni huuro tungi basera guma shaafeeta mageeshshi tugiyoro wole magee dooreyoro kullayiha ikkawo. Hakkiinni yaw fushshinoyi iskeejuule garinni doorshu bordera ripoorte assitawo. Doorshu borde yannate geeshshita yaw gamba assiteyota megleca uyitawo yaanno xawishsha uyitawo. Hakku gedensaanni 9 barri gedensaanni wo'muyi wo'ma atsaddaqe ka'eentinni xawishsha uyitawo yaannona hattee pirosiijere sa'neenna amaalete mini wodiidi daga dagoomu qoqqowu mangistehu higge mangiste Itophiyunnitera woy yaanno garinni ninke haaru qoqqowira tantaname fulasi egensiise gashshoote asrakkawaho yaate. Hakkuyi gedensaanni wole xa'mo hasiissukkinni federeeshiinete abaale ikkitawo tini tonnikki qoqqowo ikkite yaannona hattee pirosiijere agadhinayi ninke loosamare rahote loosamanna assa hasiissaankere qixxeessa hasiissaanke gede lowo geya qummi assootto. Mitticho kowiicho yawu lende lende kayinseemmoti beteley duucha gashshaano lowo geeshsha qoropha hasiissansa. Beteley ejjeettonna gashshaano daga dagate. Daga sharro dagayete. Dagano hajo la'ansa bissa wo'munkunni ofolle hasaaweenna ninke qoqqowi xa noo ilama ammantawo garinni hiikkoyeno ikko beeqqaanchoho wo'munkuna ammantawo garinni daganke boono lixxe e'inota buximate bushu gashshooti umo lekka soorre hunewota babbadama faffacce huntewota mitto assine kayinse ka'neentinni uurrinse gobba gadaweyo galaamanna loonse minira qolate hudire kaeentinni funtu chigginye abbe kaeentinni katamaho xu'naayye hirayi shaana hirayi lubbosi gargadhayi noo manna gatisate loonsayite mittimmate amaalamme kaa'linayire kaa'line makiinu nadaaje agurre lekkate ha'nayi loonsayi qoqqowo ikkara dandaanno. Hasaambe ka'neentinni sumuu yinayi ikkinina techo balanxe ka'neentinni qawude adhinayiha dikkino. Billoonyeho saada hirre ka'neentinni beetto'ya shoonshiishatto yine ka'neentinni annuwa beebbaataamma qawude massite gashshaanote uyidhanno hajo dikkitino. Gashshaanono togoore assate gosoomittete ikkara dandaanno, manna goshoonshayi sansalate wodhinara hattoori Sidaami baatto aana higeno loosaare di''ikkanno yineeti hendayihu. Hasaambeemmota ikkitanno wo'munku wo'munku beeqqaanote, wo'munku ofolle hasaawa hajooti. Sidaama labbaa adderejaajete, Sidaama su'nii su'naano gashshoote budesi agarroha Itophiyu giddo Sidaama umo heeshshi assaakkiha Sidaamii fullohu mare kaeentinni coyi're Sidaama riqiwasinni gobbasino agare gobbasino agarsiise Sidaami qoossono agarsiise gobbate deerrinni leellaa poletikanya ikkara dandaanno, ikkonoomiste ikkara dandaanno, policy maker lihon ichilal ikkara dandaanno. Afoo togoo manna hasi'ne fushshi'ne ka'neentinni hasaambe gamba yine mittuno xiiwamikki Siraxxete hansayi doogo loose roso gundoora hansayita mitte amaalamme hansayi. Fa'namino bayichira mitte amaalamme ka'nentini gaammayi manna Sidaama geerri coye tirate uurrinsayi institution heedhuro hasaambe ka'ne insawa hakkira qollayi. Amuwinke seennunna meentu widoonni heedhawo aderejaajete marichi wedellu widoo heedhawo aderejaajete Sidaami gashshooti giddo Federaalete mangiste higge mangistenna Sidaamu uurrawo haaru qoqqowi mootimma gondoori ledo amadisiinse ka'ne umonke labbawo aderejajete uurrisi'rate qixxaawo assa hasiissawonke yaa hasi'neemmo xaphoomunni. Minaalbaat Mitte harancho ledeemmoti hattee laeehunni yaate. Muddama hasiissaakkita wona yinoommona Ejjeettote sharro konni gedensaa maa ikkitaa yitaata qoqqowu gedensaa yaate. Gobbaa noo ejjeetto konne baala hanaffuti giddoo nooti usurantewori tiranteenna darantewori mininsara higgeenna gamba yine gashshootu mannano amaalle geerra wodhine Konni gedensaa ejjeetto limaatete giddo togoonni e'anno yine ma'linannita ikkito. Hakkii gobbaa ikkaari koye wole wode widoonni ha'ne ka'ne togoo sharro xaanxe wolewa qo'lineemmo yinanniti alee wolere buurre woro giddo wolere abbinanni coyi xaano babbadaanke alla ikka. Ate hasaawisummokki ledo hose ledo gale ledo sharrame kae. Faani ledo hasaambe ka'ne ate hasaawisummokki calle'ya mare kae mittore asseemmo Sidaamaho danchare abboommo yuummoro digaraho. Ati sammi diyaatto, isi sammi diyaanno. Hedokki nafa hedokki nafa dancha ikkituro, intention nafa dancha ikkituro mitteenni jammarroyekki coyi, amaalamme jammarroyekki coyi, amaalamme abbinoyekki coyi disiyaanno ga'a. Na ejjeettote exa fanta umosi mitteenni malleemmoha baalunku gamba yine malleemmoha ikkaana hatte aana muddammoonke hiikkano dihadhaanke yaasireemmo galateemmo. Ya danchaho maahoyye lowo geeshsha galateemmo yawu hasaawinke lowo geeshsha yawu riferendemete aana seekkine ka'neentinni assa hasiissaanke qorowo na riferendemete gedensaanni maa ikka hasiissaanke yitaata seekkine ka'neentinni hasaamboommo. Tini lowo geya danchate. Jeefoteno yawu atino kayisittonte gede ejjeettote beteley wedellu xaa yannara hige lowo geeshsha dodantinanni heedhinoyi daafurtinanni heedhinoyi ejjeettimma sidaamimmate tirosino sidaamimmate wole hakkii sa'eoti dinonke umonkeeti leellishshaahu sharramankeeti dagankera heerankeeti dagankera baatooshshe kaffala hasiissaanke baatate daganke wolaphitawo gede heedhawo gede manna ikkitawo gede konnira Gatino barri giddono tenne seekkine anfe ka'neentinni gonxummokki galle keeraancho doogo tini hajo jeeffawo gede wo'munku hajo la'ansa bissa baala ilama baalanti danete hajo yitaata di-ikkitino. Huuro tugate ani ikkado ikka hoogammora dandeemmo, tonaa settu diri woroha ikkammora dandeemmo. Kayinni huuro tuga hooga ane hajo la'aaekki mancho ikka di-ikkitino. Konnira adawa agarsiisate Hattee idime tonaasettu woroha horoonsi're kaeentinni bunshe assiisara daanno manni hee'rara dandaanno, baalunku hajooti. Godowu giddo noo qaaqqi hajooti. Ga'a ilame kaeentinni danchare la'ara yine sharrammanni hee'noonni hajo ikkasi kainohunni wo'munku manni tennera qeechasi fula hasiissanno yineemmo. Harunsaanonkenna daa''ataanonke hasaawinke harunsitinanni keeshshitiniha lawanno. Tenne qixxaawo hasaawa assinanni ledo'ne keeshshinoommori Dokter Bahaylu Beellamonna ani Baraasi Kumaaloho. Konne hasaawanke pirodakshinete kaa'leyonkehu Faane Alemaayyoho. Fincote fincote xaawi tekinikete kaa'leyonkehu Habte Yaiqoowiho. Wole woyte wole qixxaawo haa'ne shinqammote geeshsha keerunni.